kebor ng'wong. Makityeni iman. Mamiten haja kefosen ketien ng'atatek cheu chu ityeni. Kwani iniker tienwogik chu ityeni kobo maana, makingen, makobo kipkaa, mobo Sabat. Kale wany birutik koyob Mungu anan nee, anan kokorokanin metit kiseri chuton moome chu koitit. Kipchulkeinik chengenyor koekei nea en kokwet. Len ngobore tyeche kityo Friday jioni komakomoe takeitita olinywan kele kakoit Sabato. Ara Sabato koto ainon ichechu chepkekei ngwonduni we Cyrus. Nyon ine ak ibir ine kipkaa, bir kipkaa. Ndebire kipkaa inemu sweet style lok inye. Ikorom. Itinye talent ine koyam. Koik kityo bustaitab kayanet nekilule en oling'wong, konamkei any ak talent nekochobok. Bore kityo ng'atatek kityo kou chebo teta non kowiren. Cyrus Koech. Ot kot komi itekisi ine kiikwanyake kiichus kumek. Itetekis Milika ak inye. Teriren Milika weritab Chuli, imye lakwanon. Anibuch ine komaya, maya, maya Milika, ya wero. Cyrus Koech, the one you know. Yon koror kit neketyenen ko nemakitulian, nityenen ot kit age. Okinye, kowestenwech ot bundles, moviweni, kakoyam era. Yani for real. So ngunon ii tienwogik chu any akere kelach ra kamisisiek ko iiku pkerek. Yon koror kit netokelile ii, atobolilate ot tiong'ik en olimbo kembo. Lakini ichechu chu kenyoiyai Cyrus. Kikeyubenin kayanet ine, uon okiuwech en Sireret. Matakenai chu. Ko aenge en mashabiki chebo Cyrus Koech ii, amoche takikimit kesochin ak kesaa kele chito nekilule bustaitab kayanet en olimbo Bomet kowekyi. Ngowek nebo Cyrus ineken, kokibet tyenindet age kora. Kokibet tyenindet age kora.